Gan ni droi o'r yma a phygethu ar leak 18 ac adnod 23. Leak 18 ac adnod 23. Ond pan glywodd ef hyn, aeth yn drist iawn, oherwydd yr oedd yn gyfoethog dros ben. William Morgan, ond pan glybu ef y pethau hyn, ef a aeth yn athrist, hanes yr oedd ef yn gyfoethog iawn. Ond pan glywodd ef hyn, aeth yn drist iawn. Wel, dyma chi adnod anisgwyl ac adnod trist iawn hefyd. Mae am berson sydd yn mynd yn drist iawn. Ni ddim yn hoffi clywed am bobl yn drist. Wel, dyma ddyn a aeth yn drist. Ac mae'n anisgwyl oherwydd beth mae'r adnod yn dweud, ei fod yn gyfoethog dros ben. Fe aeth yn drist oherwydd yr oedd yn gyfoethog. Fe fyddwn ni'n disgwyl i'r adnod darllen fel arall. Fe aeth yn hapus oherwydd yr oedd yn gyfoethog dros ben. Neu fe byddwn ni'n disgwyl falle'r adnod dweud, fe aeth yn drist oherwydd i fod yn dlawd dros ben. Ond mae'n dweud fe aeth yn drist oherwydd yr oedd yn gyfoethog dros ben. Chi'n cofio y stori, chi'n cofio'r cyd-destun. Dyn ifanc sydd dan sylw. Dyn ifanc yn dod at yr arglwydd Iesu Grist. Ni ddim yn gwybod pa mor ifanc oedd e. Ddim yn dweud beth yw ifanc. Dyfe. Siŵr o fod yn ei ugeiniau oedd y dyn yma. Methu bod yn hollol siŵr am hynny, ond dyna'r tebygrwydd. Fel arfer mae dynion ifanc yn dlawd iawn. Dyn nhw bechgyn. Ond dyma ddyn ifanc yn ei ugeiniau sydd yn barod, yn gyfoethog iawn iawn. Eto mae'n mynd yn drist. Llywodraethwr, medd Luc. Dydy hwnna ddim yn glir chwaith beth oedd llywodraethwr yn golygu. Pa awdurdod oedd ganddo fe. Siŵr o fod awdurdod yn y synagog, felly dyma ddyn wedi ddyrchafu yn gyflym iawn. Dyn ifanc synhwyrol iawn. Dyn ifanc moesol iawn. Mae hynny'n glir. Dyn ifanc crefyddol iawn. Dim lot o ddiffygion gyda'r dyn yma. Dim byd ffug amdano fe fel y Phariseaid a'r ysgrifenyddion. Dyw e ddim yn dod at yr arglwydd mwyn grofi. Dydy ddim yn dod at yr arglwydd fel rai o'r dynion mwyn dal e mas. Mae'n ddidwyll iawn y dyn yma. Mae'n dod ac yn barchus iawn yn y ffordd mae'n siarad gyda'r arglwydd. A mae'n dweud, yn dydi Marc sydd yn dweud wrthyn ni, a'r arglwydd ei hoffodd e. Ddim yn dweud, yw'r Testament newydd ddim yn dweud hynny am lawer o bobl. Meddylwch am hynny, bod yr arglwydd Iesu yn hoffi'r dyn yma. Mae'n gweld rhywbeth ynddo fe, a mae'n hoffi e. Popeth gyda'r dyn ifanc yma, mae'n ymddangos. Popeth. Everything going for him, fel mae'r Sais yn dweud.
dyn ifanc delfrydol. Wedi dweud o'r blaen, y dyn ifanc, y dyn fyswn ni'n hoffi Mari a Gwen i gwrdd ac i briodi. Popeth yn dda ac yn ddelfrydol amdano fe. Ac eto, dyma'r un sydd yn mynd i ffwrdd o'r arglwydd ar ôl siarad gyda fe yn drist iawn, a mae'r Groeg yn gryf, yn drist iawn, yn athrist, meddwl William Morgan, dyn ni ddim yn defnyddio'r gair yna cymaint. Yn y Saesneg mae'n dweud exceedingly sorrowful. Sorrowful, y gair yna i chi defnyddio am alar personol ar ôl colli rhywun. Eich chi ddim jyst yn teimlo'n drist, ond eich chi'n teimlo'n drist yn ddwfn iawn. Drist iawn. Mae Mark yn dweud fe gymylodd i wedd. Mae'n dod a mae wedd e'n llawn brydfrydedd, llawn llawenydd, ond mae'n gadael. Ni'n gweld hyn weithiau, mae gwedd rhywun yn cymylu. Mae newid fel yna. A dda'n amlwg i bawb. Fe ath yn drist iawn mewn ychydig eiliadau a gadael Iesu Grist. Fe ath yma yn drist iawn. Mae'n ysgoffa ni yn diwedd o un peth yn sicr ar y dechrau cymryd ymellach. Dydy llwyddiant materol, yw'r llwyddiant yn y byd hyn, ddim yn sicrhau hapusrwydd i ni. Ac fe ddaeth at yr arglwydd Iesu Grist. Dyna fraint, fe gafodd gyfle i siarad wyneb yn wyneb ar arglwydd Iesu. Roedd yr arglwydd Iesu ddim yn gwrthod neb, ac oedd wedi penderfynu fi moyn siarad ar dyn yma. Byddai Iesu Grist. A fe gas y gyfle i siarad ag e. Edrych yn ei lyged a clywed beth oedd ei eiriau ato fe. Am y fraint oedd hynny. Ac roedd cymaint o bobl pan nhw'n dod at yr arglwydd Iesu Grist. Pan nhw'n wedi siarad â fe, pan nhw'n ymadel, roedden nhw'n gadael yn hapus. Yn hapus. O ie, hapus. Meddyliwch chi gyda fi, enghraifft am y wraig o Samaria. Fe ddath hi yn dod fe. Wel na, fe ddath hi ddim, fe ddath yr arglwydd ati hi. Ond ar ôl siarad, fe adawodd i'r llestyn. Na beth mae Ioan yn dweud. Yn hyfryd yn dweud. Gadael i'r llestyn. Angofio am y dŵr, angofio beth i'n neud. A rydyn yn ôl, mwyn dweud wrth bobl yn y ddinas, dewch i weld di. Mae rhaid chi gwrdd di, oedd hi'n hapus. Chi'n teimlo fe yn ei geiriau. Fel Zacchaeus, na un arall, oedd wedi cwrdd â Iesu Grist, a fe aeth ymaith yn hapus y pobl yn edrych arno fe, meddwl Iesu Grist yw y daith i achofrwydd i'r tŷ hyn. Dyma mae Iesu Grist yn neud i bobl. Mae'n neud nhw'n hapus. Wel rai, chi'n gweld, dyma'r pwynt. Chi'n cofio'r ddau ar y ffordd i y maes. Drist iawn. Ddim yn siŵr beth oedd wedi digwydd. A dyma'r dieithryn yn dod. Iesu Grist ei hun, ond nhw ddim yn nabod e. A mae'n siarad. A beth wedson nhw nes yma? Onid oedd ein calonau yn llosgi tu fewn i ni. Na beth yw hynny? Wel, darlun yw hynny, na beth? Mae'n rhywbeth da. Mae'n rhaid chi'n gwybod am hynny. A mae'n dweud oedd ein calonau yn llosgi tu fewn. Dim heartburn, chybod, dim rhyw pôn, dim rhywbeth diblas. Oedd e'n neis. Fel pan oedd Wesley yn dweud, I felt my heart strangely warmed. Hynny yw, oedd e'n bles yr hyfryd. Fi'n gwybod am hyn. Yr hapusrwydd yma. Mae Iesu Grist, dim ond Iesu Grist sydd yn gallu roi e. Dim ond yr ysbryd glân sydd yn gallu enyn hyn, roi hyn
i ni, a'r hapusrwydd yma. A fe allan ni enwi llawer o bobl. Chi gweld. A dim jyst yn y Testament Newydd, ond trwy'r ganrifoedd, miloedd o bobl sydd wedi dod i gyswllt a Iesu Grist, neu mae Iesu Grist wedi dod i gyswllt â nhw, a mae wedi gwneud nhw'n hapus. Wel, mae'n ymwneud ni yn llaw o hyn hefyd. Ond mae'n rai, chi gweld, fel y dyn yma dan sylw, sydd yn mynd i ffwrdd, yn drist. Maen nhw'n dod at Iesu Grist. Mae Iesu Grist yn dod atyn nhw, a maen nhw'n mynd i ffwrdd yn drist. Mae rai yn cael ei wneud yn hapus, a mae rai yn drist. Pam? Cofiwch chi, mae'n opsiwn arall. Hefyd, beth yw'r opsiwn arall? Wel, does dim byd yn digwydd. Dych chi ddim yn hapus, dych chi ddim yn drist. Does dim byd. Mae hwnna'n wath. Dyn ni ddim moyn hynny. Chi'n gwybod, mae Iesu Grist yn dod atoch chi, ond yw'ch serchiadau ddim yn cael ei effeithio o gwbl. Na, ni ddim moyn hynny. Dyw yn gwaredo ni, rhag hynny. Mae serchiadau yn bwysig. Ddim yn bobeth, ond mae serchiadau ni yn bwysig. Serchiadau yna yw rhan o'n henau ni. O ran pwysig o'n henau ni, sydd yn gwneud ni'n bobl. Ein serchiadau, our affections, ein emosiynau ni. I ni moyn i nhw. Nag ni, cael ei effeithio. Nag ni moyn i'n crefydd ni neu rhywbeth ein serchiadau. Ond dyma'r pwynt. Mae rai, mae'r efengyl yn gwneud nhw'n drist. Nid yn hapus. Nawr y cwestiwn yw pam? Pam mae rai pobl yn gadael yn drist? Pam mae rai pobl yn gadael yn hapus? Beth bydd yn digwydd i chi heddi? Beth bydd yn digwydd i fi? Beth bydd yn digwydd i chi trwy'r cwrdd yma? A bydd yn eich chi'n hapus? Neu bydd yn eich chi'n drist? Neu bydd yn neud yn byd i chi? Pan chi'n mynd i'r gwely heno, ar nos Sul, a byddwch chi'n mynd ac yn gorwedd lawr ac yn hapus? Neu drist? Pam? Pam aeth y dyn yn drist? Dyna'n cwestiwn. Cyn ateb y cwestiwn, yma'n doi ateb. Fi am roi i chi. Gai jyst dweud hyn, yr ateb, cyn yr ateb, fe glywodd e rhywbeth. Dyna beth nath e'n drist. Fel dyna beth sydd yn eich chi'n hapus. Eich chi'n clywed rhywbeth. Pan mae Iesu Grist yn dod atoch chi, mae gair gyda fe. Mae'n siarad, mae'n llyfaru. Dyna sut mae'n cyfathrebu. Dyna sut mae'n serchiadau yn cael ei effeithio. Trwy'r gair, trwy beth ni'n clywed. Ond pan glybu ef y pethau hyn, neu yn y Cymraeg newydd. Ond pan glywodd ef hyn, clywed, mae'n rhaid chi glywed, mae'n rhaid chi rando. Pan glywodd ef hyn, chwarae teg iddo fe, mae e wedi clywed rhywbeth. Mae e'n gwrando. Mae'n rhaid chi rando. Os chi ddim yn gwrando, dim byd yn mynd i ddigwydd. Ond pan glywodd e hyn, yr efengyl sydd yn gwneud ni'n drist, neu'r efengyl sydd yn gwneud ni'n hapus. Chi'n gweld, mae'r efengyl yr un peth i bawb. Ond mae'n gwneud rai bobl yn hapus, ond mae'n gwneud rai bobl yn drist. Mae'n dramgwydd i rai bobl, fel mae Paul yn dweud. Ond i eraill, mae'n erthyw iachawr gwriau. Mae'n arogl o farwolaeth i rai, eto medd Paul, ond yn ber arogl o fywyd i eraill. Pam felly? Pam ath y dyn yn drist? Y dyn yma popeth gyda i.
Dyn yma oedd yn ddidwyll. Dyn oedd eisiau terio. Ond aeth ei ffwrdd yn drist. Dau beth. Gyntaf, oherwydd i'r arglwydd Iesu, trwy ei eiriau, ddangos iddo beth ydoedd. Beth ydoedd e. Oherwydd bod Iesu Grist wedi dangos iddo fe beth oedd e. Hynny yw, roedd e wedi agor ei lygaid. Roedd y dyn am y tro cyntaf yn gweld ei hun. Roedd e byth wedi gweld ei hun o'r blaen yn iawn. Ond nawr mae'n dechrau gweld. Dwi ddim yn hoffi. Dwi ddim yn hoffi beth mae'n gweld. Ond mae hynny'n gwneud e'n drist. Oedd e'n meddwl oedd e'n dda. Mae'n air pwysig yn yr adnodau yn diwedd. Da, da. Chi'n cofio ffordd mae'n dechrau? Athro, da. Trwy wneud pa beth da sydd rhaid i fi wneud mwyn bod yn gywir. Athro da. Beth a wnaf, neu beth da a wnaf i etifeddu bywyd trygweddol. A mae Iesu Grist yn cydio hyn. Pam roi ti yn fy ngalw i yn dda? Nid oes neb da, ond un, sef Duw. Oedd y dyn yn meddwl i fod yn dda, i fod e wedi gwneud da, i fod e wedi cadw y gorchmynion. Oedd yn gyfarwydd a phobl yn ei glodfori e, phobl yn ei longyfarch e, phobl yn meddwl yn dda ohono fe. Ond am y tro cyntaf yn ei fywyd, mae e o flaen un sydd ddim yn edrych fel mae dyn yn edrych. Yn cofio'r adnod yna? Dyma un sydd yn edrych fel dydy dyn ddim yn edrych, canis dyn o edrych ar yr allanol. Eithir Duw sydd yn edrych ar y galon. Mor wir yw'r adnod yna yn dyfed. I ni gyd dim ond yn gwellu gweld yr allanol. Hyd yn oed bod ni'n nabod yn gilydd. Ni'n nabod ein gilydd yn dda. A pobl sydd yn nabod ni'n orau. Maen nhw jyst yn gweld yr allanol. Dyna'r pellau ni'n gallu mynd. Jyst yr allanol. Ond mae Duw yn gweld y galon. Mae Duw yn gweld y cymhellion. Mae Duw yn gweld y pethau dys neb arall yn gweld. A mae dyn ifanc yma o flaen y person yma sydd yn gweld. Sy'n gweld ei galon e. Wel, reit mewn, fel i ni'n dweud. Adnod 22, pan glywodd Iesu hyn, dywedodd wrtho, un peth sydd ar ôl i ti ei wneud. Gwerth y cwbl sydd gennyt a rannau ef ymlith y tlodion, a chai drysor yn y nefn, a thyrd carnen fi. Ac fe aeth y geiriau hynny, fel saith. I'w galon e, fel bwlet, i'w galon e. Just fel aeth y geiriau pan dath Nathan y proffwyd at Dafydd, a dweud wrtho fe, ti yw'r gŵr. Stori yna am yr dyn yn mynd ar oi, ti yw y Dafydd, ac ath i'w galon e. Rwy sbigo, yr un peth ddigwyddodd i'r dorf yn pan daethon nhw at Iesu Grist gyda'r wraig oedd wedi cael ei dal mewn codina, wedi dal ei mas, Iesu Grist yn dweud nhw, yr un sydd heb bechod tafled y garreg cyntaf. Beth ddigwyddodd? O'r hynna, maen nhw'n dechrau cerdded i ffwrdd. Beth oedd wedi digwydd? Maen nhw wedi cael ei dwysbigo yn eu calon. Oedd wedi mynd i'w calon.
Beth yw ar ddydd y Pentecost? Pedr yn bregethu. Dyw wedi rhoi eich Mesoea i chi. A beth ych chi wedi gwneud? Chi wedi groesoelio fe. Mae'n gwybod hynny. Ond beth ddigwyddodd ar Pentecost? Chi wedi croesoelio eich Mesoea. O iaith o ysgydwyd. A dde fel saith yw calon nhw. Dyna beth sydd yn digwydd i'r dyn fan hyn. Oedd Iesu Grist yn nabod hyn. Mae'n cael ei ddwysbigo, mae'n cael ei argyhoeddi. Dyma'r tro cyntaf, mae'n sylwi bod eilydd gyda fe. Dydy ddim wedi cadw'r gorchymyn. Lan ac nawr oedd yn meddwl, wir, bod e wedi cadw'r gorchymyn. Y gorchmynion. Ond nawr mae'n sylwi chi. Dydy ddim. Mae heb gael ei gymryd fel ef ei hun. Am y tro cyntaf, mae'n dechrau gweld bod yn gybyddlyd. Mae'n hunanol, mae'n rhagrithiol. Yr holl bethau hyn, wedi torri nhw gyd. Mewn eiliad, mae'n cael ei ddisbigo. Ti'n gallu gofyn y cwestiwn, wel, sut ydw i ddim wedi gweld hynny o'r blaen? Wel, yn yr un ffordd, dyn ni ddim. Dyn ni ddim yn gweld y pethau. Mae'n rhaid i'r ysbryd glân ddod. Mae'n rhaid i Iesu Grist ddod a siarad. Ac wrth iddo fe siarad â ni, dyn ni'n dechrau gweld. Mae'n argyhoeddi. Wel, yn siŵr bod yna wir yn brofiad i lawer o'n ni. Wir amdana i yn bersonol yn sicr. O cael ein magu mewn capel. Ac yfarwydd y bobl yn dweud wrthyn ni, chi'n da, chi'n blant da, chi'n blant da. Da iawn chi, chi'n blant da. Hyd yn oed weithio mewn cyrdder, chi'n cofio? Rygethwyr ac wedi dogion yn dweud chi'n blant da. Chi'n pobl da. A gallu meddwl, wel, dyna ni, yn un olrhain. Tan bod Iesu Grist yn dod, tan bod ni'n clywed i lais e, a wedyn wrth ni glywed i lais e, dechrau sylwyd ni, dwi ddim yn dda, dwi. Yna i'r un oed gen i. Mae yna bethau yn y mywyd i sydd yn fwy pwysig na dim. Dyna beth yw wedyn. Rhywbeth yn eich bywyd sydd yn fwy pwysig i chi na dim. Mae'r dyn yn dechrau sylwi hynny. Pam dyw pobl ddim yn dod i cwrdd? Wedi wrthych chi pam dyw pobl ddim yn dod i cwrdd? Maen nhw'n meddwl maen nhw'n iawn. Dyn nhw ddim yn berffaith. Maen nhw'n gwybod hynny. Ond maen nhw'n meddwl bod nhw'n okay. Does dim angen yn mynd i'r cwrdd, fi'n iawn. Pan mae Iesu Grist yn siarad, pan maen nhw'n clywed gair Iesu Grist, maen nhw'n sylweddoli dydw i ddim yn iawn. Mae rhywbeth o'i le. A dyn ddim yn hoffi. Mae'n gwneud ni'n drist. Neu symud ymlaen at yr ail reswm. Fe aeth yn drist, nid yn unig oherwydd fod Iesu Grist yn dysgu amdano ei hun. Ond oherwydd iddo fe ddangos iddo fe fod beth oedd angen iddo fe i wneud. Dysgu amdano ei hun a dysgu beth oedd angen iddo fe i wneud. Dath y dyn ifanc cyfoethog a gofyn y cwestiwn, beth a wnaeth i etifeddu bywyd trygwyddol? Mae Iesu Grist yn dweud wrtho fe, un peth sydd ar ôl i ti wneud. A doedd y dyn methu wneud. Oedd yn methu wneud. Am y tro cyntaf, rhywbeth doedd yn methu wneud. Ac fe aeth yn drist oherwydd hynny. Roedd yn meddwl i fod yn iawn, roedd yn meddwl i fod ar y ffordd cywir. Ond fe ddangosodd Iesu Grist iddo fe. Bod e ddim. A doedd e ddim yn hoffi hynny. Ac fe aeth yn drist
Mae hyn yn atgoffa ni yn dydi o Nama yn yr Hen Testament. Fe ddaeth e hefyd yn ceisio ac yn chwilio. Ond fe aeth ymaith, bod y tro cyntaf le, fe aeth ymaith fe hefyd yn drist. Fe aeth ei ffwrdd yn grac. Fe aeth ei ffwrdd yn siomedig ar ôl bod gyda Elisais. Ond yn ddiddorol iawn gyda Naaman, o gymharu gyda'r dyn ifanc, dim achos bod yn rhy anodd, ond achos bod yn rhy hawdd. Dyna'r neges gafodd cerio mol 7 gwaith yn yr Iorddonen. Mae gweision yn dweud, mae'n rhy hawdd i ti. Ond yr un yw'r broblem gyda'r ddau yn nhw chi'n gweld. Oedden nhw'n pallu ymostwr. Methu i fyddhau. Methu derbyn. Methu gollwng. Un yn methu gollwng gafel yn ei gyfoeth. Un yn methu gollwng gafel yn ei bachder. Ydy yn hawdd neu'n anodd i fod yn Gristion? Dwi'n gofyn y cwestiwn yna i chi licio meddwl am y cwestiwn yna weithiau. Ydy yn hawdd i fod yn Gristion neu i ddod yn Gristion, wedwn ni? Ydy yn hawdd i ddod yn Gristion neu ydy yn anodd i ddod yn Gristion? Chi'n clywed rai pregaethwyr yn dweud, mae'n hawdd fod yn Gristion neu ddod yn Gristion. A chi'n clywed rai pregaethwyr yn dweud, mae'n anodd i ddod yn Gristion. Beth yw'r ateb? Chi'n meddwl bod y ddoi yn wir? Mae'r ddoi yn wir. Mae'n hawdd i ddod yn Gristion. Ond mae'n anodd i ddod yn Gristion hefyd. Sut allai bod yn hawdd ac yn anodd? Wel, falle bydd yn help os ydyn ni'n dweud fel hyn. Mae'n hawdd, ond mae'n anodd i rai. Fe roi darlun i chi, falle bydd yn help. Fe falle bod y darlun yn bach yn sili, ond mae'r gore allan ni feddwl amdano fe. Rwy'ch bod chi ar cwch yn nghanol y môr, a mae rhywun rhoi trysor i chi, bag yn llawn trysor. A chi'n dal fel hyn, a mae rhywun yn dweud wrthych chi ddweud, gollangwch mewn i'r dŵr. Mae'n trysor, llawn arian, a mae'n mynd i cwmpo i'r môr. Mae'n chi'n dal fel hyn. Wel, gan i wneud yn fwy personol, eich trysor chi yw. Eich holl arian chi. Rhaid, gollangwch mewn i'r dŵr. Wel, mae'n hawdd ydy. Chi'n disgoffa gollwng mewn. Ond mae'n anodd i wneud. I ollwng. Achos eich trysor chi yw, colled chi yw. Mae'n gost i ddod yn Gristion. Mae'n gost. Mae'n rhaid troi. Mae'n rhaid ei farhau. Mae'n rhaid cael gwared anheilinod ni. Mae'n rhaid torri'r fraich dde, nid Iesu Grist. Mae'n rhaid cario'r groes. Ac i rai bobl yn anodd. Wel, falle ni gyd, mae hynny yn anodd. Ond i rai mae'n ormod. Nhw ddim yn gallu ni. Maen nhw methu gollwng mynd. Methu wneud y peth yna. Methu ymroi yn llwyr. Methu ymostwng yn llwyr. Dyna oedd problem y dyn ifanc hyn, a fi bod yn fwy clir. Dyma problem y dyn ifanc a Naaman. Oedden nhw moyn crefydd ar eu tylerau hun. Roedden nhw moyn reoli. Chi'n gweld? Roedd y ddoi moyn rhywbeth, ond roedd y ddoi yn pyllu fodlon ymroi yn llwyr,
pallu ildion llaw. Oedd y ddoi am ychydig grefydd. A dyma'r peryg i ni, ffrindiau. Ychydig grefydd. Mae hwn yn broblem, mae hwn yn bla. Ychydig grefydd. Like mae'n amodrodd yn Saesneg yn dos e. A little knowledge is a dangerous thing. A little knowledge. Ond mae'r un peth gyda chrefydd. A little religion is a dangerous thing. A little religion. Now we just got tipyn bach. Now we just hyn. Ond pallu roi'n llwyr. Pallu ildio'n llwyr. Pallu ymroi yn llwyr. Fi ddim moyn gadael fynd o hyn. Alla I ddim gadael fynd o hyn. A mae ddi ysig, mae rhaid i gadael fynd o hynna hefyd. Just gadael I fynd. Yr arglwydd yn gofyn ei gyd. Oddi wrthyn ni. Ydy hwnna'n gwneud chi'n drist? Ydy hwnna'n gwneud chi'n drist? Nid ydy hwnna'n gwneud chi'n drist os ych chi'n wyndro os chi wedi gwneud yn y byd, ond hwnna'n fater arall. Ond hyn, bod chi jyst methu roi yna, oedd ddim yn gallu roi popeth. Methu ildio yn llaw. Eisiau fi orffen. Just doi beth yn gloi gen gorffen. Just dweud hyn. Dydy Iesu Grist ddim moyn neud neb yn nid dyna'i fwriad i. Fel nid dyna mwriad i. Ddim moyn neud neb yn drist. Ond y peth olaf, yr ail beth yw hyn. Mae yna ddau fath o ddristwch i gael yn y byd. Tristwch, beth mae'r Beibl yn gael yn tristwch diwio a thristwch bydol. Bydd allan o'r adnod yn i chi 2 Corinthiaid 7:10. O'r William Morgan, mae'n eitha hen a'i ffordd, ond mi'n hoffi'r adnod fel mae yn y William Morgan. Gan ysdiwio'r rystwch sydd yn gweithio edifeirwch yr iachawdwriaeth. Ni bydd edifeirwch ohon, eithir tristwch y byd sydd yn gweithio angau. Wel, fe ath y dyn yma yn drist, ond digwyddodd dim byd ohono fe, just cerdded I ffwrdd yn drist. Ddim yn hoffi gwrthod Fel Esau, aeth Esau yn drist, fel Cain, fe aeth Cain yn drist. Fel Judas Iscariot, fe aeth yn drist, yn drist. Ond ddim wneud I byd o fe. Ddim edifeirwch. Angau. Ond mae yna tristwch arall I gael, meddy'r adnod. Diwio'r tristwch sydd yn gweithio edifeirwch. Gweld? Mae'n gweithio edifeirwch. Mae'n ein troi ni. Iachawdwriaeth. Nad oes edifeirwch. Na bydd, ni bydd edifeirwch ohon. Bydd dim tyfaru. Byddwn ni ddim yn blin. Yn bod ni wedi edifarhau. Mae ble I ni bore yma, ffrindiau. Ydyn ni drist. Ydyn ni llawen. Ydyn tristwch ni yn dristwch bydol. O teimlo treni dros dyn ni'n hun. Hunan dros dyri. Neu ydy yn dristwch sydd yn arwain at edifeirwch. Ydyn ni'n rhoi'r cyfan? Ydyn ni'n eto? Ydyn ni'n just yn ymddiried yn llwy? Neu cadw I weilyn? Fe ddim cael gwael nhw. Cadw hwn I ni. Wel, diwedd roedd yr ars I ni gyd. Amen.